Nyob zoo kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv coj peb mus saib lub kiab Moos Khaj yom. Hnub no kuv tuaj ces kuj tuaj lig thiab. Hnub no ces peb hnub no ces tib neeg kuj mus tim Suav ua laj ua luam lossis mus ua dag ua zog ntau heev. Ob peb xyoos no los kuj tsis tshua muaj luag lawm. Kws hnub no kuv tuaj, peb ob peb leeg tuaj thiab, tiam sis cov uas kuv yuav thaij no yog kuv thaij cov uas xib pauv noog na, xib pauv tsis pauv noog lossis nqa noog tuaj muag rau hauv kiab los yog cov uas no ces yog lawv nqa tuaj pauv na, ib yam li coj mus yug yug ces txiv txheej lossis nws tsis qua li, lawv thiaj sib coj sib coj tuaj hauv kiab no sib pauv seb puas pauv tau tus zoo zoo coj mus yug no. Tsis tas li ntawd cov uas laus laus li los lawv tseem yug noog na. Peb teb chaws no ces lawv kub siab heev yug cov noog no li os. Cov uas khuab ntawm no na, cov no ces yog cov uas qua zoo zog thiab na. Cov uas ntxuaj ntxuaj thiab heev heev ces lawv muab khuab li no coj los sib tw sib tw no mas saib leej twg tus heev thiab saib leej twg tus zoo nkauj. Yog leej twg kawg txog nqi no ces lawv ho muab muag li xwb na. Muaj tej cov ces lawv kuj yog ua luam xwb na. Muaj tej cov ces lawv ib yam li thooj Nyab Laj hais na, yuav coj mus ua kaim na, lawv muaj tej tug ua li hov, tiam sis muaj tej tug ces lawv yuav coj mus muag na. Saib li no, tej xyab no twb muab muag tag lawm. Xyab tom ntej no thiab kuj muag tag lawm, tshuav plaub tug yom. Li ntawd xwb na, kiab no tsis muaj luag li lawm.